Mau Fakafeta'i la koe whiena whiola maria ho eki mo le rei ai tonga toa. Tau kwa whakata mai waru whitu poini mai whema mo e Broadcom FM live stream me wharo Centenary me Nuku'alofa. Ko e kato anga Lotu Fakafeta'i o i superi tae moni o e ako Maolunga Tonga. Tāta Malanga ko e kore anko o e bea koe Tongatapu ai Trinity Methodist Theological College me Nusila whakauto ki tā nā sili wakauta. Whakatoanga kua tona ka motolu ai whama whorako ni me waru whitu poini ma pepe poki i mau live stream ko e Broadcom FM broadcasting ko hoko ko ia e Ouau ko e pongpoini ko wiki e Lotu e whakauko pe ia i tāta Malanga whakauto tā nā sili wakauta. Himi uroa ki ko e Fakafeta'i superi Lady Dowager tuna kai manu fila kepa koe pioneer koe kalasia tahi wa whawhitu koe Lotu whaia e whakau Timote Piukala koe Superintendent in the North District for the Desert Southwest Conference of the United Methodist Church me Amerika koe kalasia koe tahi wa waruaru koe tala koe e superi koe Same me kalasi o tahi wa waru taha Whakau te vita tapu e rueno. Resoni uroki, klase tahi wa nono, whakau Dr. Jason Isleri Kioa. Hiwa Fakafeta'i ka wako tutuku anu sila. Resoni ua, to tao fonio me tolu koe taxia tahi wa fitua. Hiwa Fakafeta'i e kore silolo tonga. Reson tolu whakau Mose Sewereni, Seta Senituli. Mose Sotonga klase tahi wa futniwa. Hiwa Fakafeta'i ka waka tutuku a Australia. Lotu tapa kio e a hotare ki tapu tunafu a minio, Jeltanta a taina tonga klase tahi wa alo hiwa, whakakau Dr. Tariai inu me tolu. Himi ua, pioneer me klase kui tahi wa whawhitu, lolo hea tuli whangatu poni ua. Whakau e superi, whakakau Dr. Nasili wakauta. Himi tolu, whakakau Paula whanua. O mohe koe ia superi koe kau whakakau e koe Joint Jubilee Communion. E koe himi wha ko whakau mata e harapi api. Australian chapter koe klase e tahi wa ononima. E kresi e whakau tō tāna sili wa auta. Te hai waile wai, hallelujah, te koe kwaso honoa. Ko hokatu ki e kongo honoa, ko iloha tā koe ia. Whai koe pēhea kono tonga, e te koe ane programa na iangia. Ka mai hen wharapo ki pia mō nā mita fua ki no wahoka te programa ko ia ho tāni ka bepo ki timpai tā ko ia ai warputu poni mā moe Broadcom FM broadcasting i he popongini apa mo whani Nuku'alofa na ane nei apito ka tokolahi apito alo te ngai to ua ko kehe lai kau ngā mea o e api ako. Pande tau kau whatangatu i he tāno aro Fakafeta'i. Te hoa na beho ki hoa tā ke ilo hoa tā. Mono po karama. Na be ahon be aho Whawhiwhia te wakaitu ki toko lahi koe nau doru nau heni, ngai maheni ngai tō wako. Mok nau doru kau whawhikau, ai ako tutuku me ambe koni.
una kau ko toa I programa ko ia ko pompongi ni babeki ane hotamo ane afoki a wakai Mari ia pe ia se asi he moto ko o api ako ki he lelei taha. Ako tuina e teu I ai tangata pe mo fefine ko toa pe mei he kohili ko hi ko ahone. Hange pe ko la veo ku to lahi ai kau fai fe kau kau maki na tolo na taki he fonua. Pe aku na taki mo ai ngai fatongia o Lotu. Mo e tapake ke ko toa pe he pure angai. Pea o tau tuina e lulu e tenga mo ui ko ia me he kohili ko hui ko ana o melie ki ahoni. Pea ko tau whiwhia ai ko hui ko e ngā wele lei pea kui kai ko hata o si eni e siasi. Tau e fitunga fulmani mai whanonga ia. Ai api ako Maolunga o Tonga, ai Tonga High School. Pea ko whewhakamoni aki pe ai ngāi whamiri o tataki lelei e ngāi whamiri I ai a whae lelei pe ko ha tamai lelei. Pea ko au mai ki he Lotu, ki he whonua, ki he siasi, e ngāi businessi, he ngāwe anga. Ai mau inga koe o inasi he poto mei olunga si ausi e. Pea to e fungani aki. Ai mau asiso klaisi koe toki, koe tumutumu ia. O e whaifatongia pe mo ngāwe ko toa peo ko whakahoko. Lolo tonga e tau kei mau ai mo ui. E koe ne more pe mo ui a se ausi koe ne levele vai ai mea ko toa pe tau whai he mamani koe ni. Ka koe anga o ku wakai a koe na kai whukte wakwa hoi ako Maolunga o Tonga. Ka koe ku wakai ki he manu me lie. Pea mo e toko lahi o e kawako tutuko nau wholau mai me topre anga. Koe nau maho inga ia I he whae pea mo e tamai koe Tonga High School. Pea tau kau ngā Fakafeta'i ai he aho whakakoloa koe ni. Tui pe koe polo kalamau ko ke whakahoko kakato ia I koe siaosi. Ka ku tau kau ngā whetaki nima I he ahoni ke whakamooni pea whakapapao o ke tonga pea tonga ia. Pe hene ke tonga pea tonga ia pea te tau whai whanonga atuai ki he kaha o neongo koe kai o misteria ki he tangata e kaha o kau tau tu amelie ki he otoa pea mo lau maari e mao ni ki hene tatake o whai ki a te tau tolo I he taimi ko toa pe. Holoma pe ai o tutuku pe ngai kaunga me a na dole me mi vai sesko ia wa falo Centenary Nuku'alofa pe koe nai la ka na me ka me fa fia te kai ka fo fia to ta to fi lo ka na to wako ka ta mai ki sai one I he pompongini pa ko ta wanga ku ambe le ato ki ngai vidu ko to ai to mai mo me mai ai ki wa fitu poini maka mai live stream na broadcasting I Tongatapu e hoki ki e ua I hapai e ki mama abe Moimoi ua o te tandara ma ke hea ka modol koe me o tumuri na la mama mo pahinga ka ma whai patungia ki tau kau patamo modol I wiki koe ni
whakalelei ki tau tolu ke aho whakakoloa koeni. Tau te whito ki he me ite ai loto o he ako tutuku ko toa peka o mai ako lolotonga o e ako Maolunga o Tonga pe ko e Tonga High School. Kau whakataha me he Falelotu Fakamanatu Senituli o e Lotu ke o atu hanga tono i he pongpongini i he lea pia moe ata ai Malanga Fakamanatu o e tau whitunga fulmanima o e siuperi taiamoni o e ako angani. Hange ko ia ko whaikiai ai talanoa pia moe tānaki atu ki he talateu ko whai atu e siasi. O ko te fuaheni ai kautake o e pureanga kau mai kautake lotu kanana wako he ako Maolunga o Tonga. Pea pe he foki kia ki nau tolu ko nau lava mai me muli. Kau maa ki nau tolu ko nau lava mai me ngai otomoto me tokelau. Pea koki mau tolu koe kui kai te mau lava mai ki he polo kalama me ngai whanua i tua pureanga. Whakatawanga pe mau whanongo mai pe mau mamata hanga tonu mai pe e tau live stream. Pe si Facebook ai Broadcom FM Broadcasting me i Loto Nuku'alofa i he pongpongini. Pea kok mau tolu kotoa pe ku mau lava ki Sayone teki toki mamata hanga tonu mai pe koe i ha tuku ai Lotu. Mangai maunga kelesi o e pongpongini. Fonu au pito ai Falelotuni. Pea mahino pe ku i kai whakasisi i he koristo tuku kau maa ai whanau ako lolotonga. Hangi kia te ausi nai toloi me he tau ko osi mātuunga he COVID i tahi vai. Ai anai kai whaatatari ai ako tutuku ia mo e ako lolotonga ke whai moa umai ki e tauni. Kanai hangi pe ha tau misi. Na kai te tau lawe e ki tau tau pe koe hae tukunga o e tauni. Kau tau whamalo ki he eiki koe ne whakahoko amanaki pe ai. Whiawhiai ai Loto ata mai pe mo lau mali e o e kautaha koristo tuku e ako Maolunga o Tonga. Kau maa whoki ai ako lolotonga. O si mau ai whaiwhekau Malanga. O si mau e whaiwhekau Malanga i hono tuunga Malanga. Pea koe tangata Malanga koe koristo tuku pe ia. O e ako Maolunga o Tonga ko whaiwhekau toke tāna siri waka uta lolotonga whaiwhatongia ia i taha he ngahi api ako whakakalisiane pe i Nusila. Pe ako kau whakataha i ngahi ahoni. I whamonu ia ai siuperi taiamoni ai ako Maolunga o Tonga. Mau whakatawange pe ako toka maari pe ako lange maa me ako toa pe o hange koe ako mau inasi ai i he ni. I Loto Nuku'alofa, Falelotu Fakamanatu Senituli o e Lotu. Pe aku wautaki lelei atu ki ate kumau tolu kotoa pe mei apina. Kau maa ki mau tolu kumau lolotonga manatu mai pe mo mamata hanga tonu mai pe i he tau pe si Facebook. Ngahi lau miniti si pe mei heni. Pe kamata e Malanga o e pongpongini. Ko ia nā mi tau wakai tu ki he mawhana mea hi matai no tu e tai mini. Ko ia nā mi tau Malanga klasi a tai wā marua. Kau kora na pepa tosi tuko tau pepa o katake whi o tau kumini. Klasi tai wā whawhitu. Klasi tai wā hana ni mā. Wanoa marta. Kau me ape ko nau kau ko to keni. Kau te kau ma kau hiwa ko ia ai ko si to kwa Nusila. Kau hiwa ko si to kwa Asengia. Bebe ko ki ko si lo to ma no kau ko to ai mai ko ma son ko ia. Oi pompong ini. Hipo ko ia ko mani ko no wa ta i lo ta. Pe vale vai Polotu. Fakafeta'i be mo ia ai whiawhia me heni be te tau kaukatako tau be ki ai
Kiki tola hei ko fon ko ia honi. Ka mai ka hoki na apea ko nia pure anga ko apea ko na funga waka. Ka we funga waka ko toa. I a honi ki ai. E o ngebe ko e. Ko poka. E ka mai me ngahi. Ka taki me ngahi. Funga waka toa. Ka na e honi. Ako iai foki hono lea ia o ona siasi. Ko e ongo olive, ko e pule anga moi siasi. Kai malohi ha fonua. Pea ko kaukaua ai fonua ko ia i he whetaki nima whakataha. Ai pule anga pea moi siasi. Pea ko langi maalie ai me ako toa peo hange ko e whakatala noa ko whai. Ko e api ako ai pole anga ku ata ki a siasi pe. Ki a whanau pe te nau whiehu ki he api akoni. Pe hange ko ia ku tau wakai ki ai i ahoni. O ku haa hono fua i he ngāwe ai pole anga. Pe a ku haa ai fua ko ia i he funga waka o e lotu. Pe a ku pehepe ki he ngā he family ka o maa ai society. Koe ngai businessi tau taha. Koe kau wako tutuku ia o ako Maolunga o Tonga. Nau lava o taki maari ai ngahi businessi ko ia pe ako ia i ni i tolahi o kuna unga ngā oe atu ki ngahi businessi ko ia. E seange pe koe le tio valfitu poine nima e mai. Mahino pe koe ako tutuku ia ai ako Maolunga o Tonga. Pe au tau unga ngā oe atu ki ai i he kihe lelei taha ia. Pe au whai lelei taha ko ia i he family, loto whare o he family. O ko wau atu ai lelei taha ko ia i he pakiua ai maa pe mo e masiva. Pe au ko tau lawenga monua i kau maa o tau ngā he family. Pe ako mau inasi ai e kakai ko toa peo e whonua ko nau whaataho nau ngahi loto whare ka e au taki lelei atu ki ai i he ngalo ea le te oval fitu poine nima e whaema ka o maa ai ata i he etau live stream broadcom FM broadcasting whakahoko hanga tonu atu i he taimi ko toa pe ke tau inasi he ngahi kātoanga ke o e whonua ka o maa whoki e tau ngahi polo kalama whalau maali i he pouri. I he hoani maa opo au pito a he Falelotuni. Pea e kai ngata i he kakai koe i tongani ka waka tutuku ka o maa e ni ihi kunau whalau mai me i tōpule anga mo kunau tolu na e lawa o whalau mai me he ngahi otomoto i toke lau ke kau whakataha i he maalali o e tau e whitunga fulu maa nima. O e whai whanonga mai o kui kai ko ha tau si i ni ka ko tau Fakafeta'i pea to e Fakafeta'i ki he eikilelei ko hui ko ne kau mai pea toko nii e tatake o ku whai e pataloni o e ako tutuku ka o maa e ka wako tutuku ko toa pe ka o maa e pule ako ka o maa hono ka o whai ako pea mo e whanau ako lolotonga pea tau amanakilelei pe ki he kaha o ki a kahau e to e Maolunga ai ilo pe mo e poto i hono teu i me ako Maolunga o Tonga ke whakakoloa aki aho tau ki i whanua mo tau pule angani siaosi e. Koe nā me tau wakai pe whoki ki toko lahi a pito. Pina tau lau mai me mori nai tau kekehe pe whoki mo kumotoro kumo a whio whakeni. Ai nā whiwhio, i tupo wono, ka mā kuina na spaku tuku aho. Pein pe moe Princess Pure, sāno te mapne o pilo leo tuita, ka mā tuturu mafua. Peke kau tak Lotu, ka mā ngai hopofonga, me ngai ape ako kehe mawau katahatu, i he bongpuini. Tatar pe poki bombongin ki Malanga Fakamanatua ko ia o Jubilee. Fakafeta'i tana sini ko kauta.
falasia o e valua. Ko e tā whakaosi eni, o si a whio heni a e nā a whiwhio tamatu i kau mai tahine kuini hou i ki o e whanua, kau mai e pataloni o e ako tutuku, kau mai Palestini, pia moe kau tā tutuku e ako Maolunga o Tonga, pia pehe ki pule ako, pia moe ni ihi tōlai ko nau wholau mai me i tua pule anga ko uhi ko e kātoanga mamalo o e tauni, tau whitunga whulumanima o e siuperi tai amoni. Lolotonga ko iau ko kei whanonga mai pēa ki nau tolu o nau lava mai i he pongpongini, wakai ki he nofoanga i olunga i saione ni, kamata ke nofo i mai moia. Kamata ke nofo i mai pēa moe nofoanga ko ia i he whonu a e Falelotuni, i he Malanga pongpongi o e ahoni, mau Fakafeta'i loto whiwhia, loto mawhana ki motol, pēa mai taho le ti o walfitu poine nima e whae maa ke tau whiau atu i e houani. Pēa kahiri e maunga kelesi o kuia i mohono ilo ho atau teu me he mala e māmaloa. Ka koe whungani koe mea takoni whakalau maari e o ko whakatopono ake mo ui ho tau lau maari e ke tau kamata moia i he pongpongini. Pea tau ange peo ko wongolele atu i he ngalo ea kau mahafoki a e pēsi Facebook a i he tau live stream a e Broadcom FM Broadcasting. Pia i pe ngahi to wako ko nau iaho nau teunga pea nau ngawe ake pe ngahi teunga whakaofo ofa ko ia e pongpongini. Ka koe tā whaosi eni. Mā oe ngahi tuunga ko tope i he pongpongini. Mā opo a e Falelotuni ko hui koe whamau inga a e siuperi tai amoni o ia ko Maolunga o Tonga. Fia he nau pehe mai tau o ki he whare o Sihova. Koe ni ani aho kua whakatu e Sihova mo uomi ke tau lotu o Fakafeta'i. Ke tau lotu. Eiki o siuperi whakatau ata ina ki mautolu. O toa e mo ui whamanawa hake ki mautolu. Tau potu o e lerei kātoanga mo ki mautolu. Amen. Rakihimi e whai aki a e tau Fakafeta'i ki e hau eki. Koe Fakafeta'i ki e ki tau potu. Hello.
Nau ia, tiu peri ko tau lava, ho tau le te kina, Alo. lau i kuonga, Ia. lau mo ui, mo lau whiewhia, Alo. tala fungani o autia. Alo. Fakafeta'i ki he eiki, Alo. ku whanga o li e kina. Ia. Ka pōni ko tau muli lau ko ho tau kāinga. Ia. No fo i mai whakaloto whale ia, Ia. he mana ope ua o meia. Alo. Fakafeta'i ki he eiki, he ofi, Alo. tō kai koloia. Ia. Aho ne puri ka kone ofa mai aki ia. Ia. Ko tau inasti ke tau hau alofa ia, ko loani tufa kau ai kita. Alo. Fakafeta'i ki a tātai whe unga moi vai vai. Taka awhi he awhia o whalenga mo nuia. Alo. Ke tau mawawa he kua tau maari e ia. Ke tau mawawa he kua tā i lai. Alo whalau nau. Ala whalau ni o tau topi. Alo.
Ai tāpuha si hoa sābauti. E toa mawhi poto beau neo. Tui goe unives, hau e ngai hau. E si hova, mea mai e mau puno. Ke tari e mau lotu, o maru e tupou. Ai a whiona koe toa, koe mawhi koe wunuaru. Ia o ko maoni oni a sihova, ngai hoste. Pea ko whono a he wani mo mamani, i he teunga rangilangi. Ko ho mama, ko ne teke ai whapoure, me he potkotope. Ia pea ilonga ha potu o kuiaia mama o mamani. Pea ku hola me ai ai whapoure, kai hoko ia o mamangia. Pea nge koe whehoraki ai hahau, mo ngahi tolta i vai me tomtomo i moonga ki osene. O ku pehe ai whehoraki ai kawanga hara, o nau kataka he ao i whungani Maolunga. O mau whawhitai ko iha koe kalowhiama, nai mo whesi o tō koe ki mama i Tonga. Talo hono whakaire tu pou ruaki, mo i hou eke, pea mo ne teke takatakai ai whakapoure me whanuani. Eo, pea mo whesi ai kalowhiama ko ia, ki e ngahi potu kehe Pasifiki. Pea whanawhotu ai a Tonga, e mama mo i lotu wholawhola. Eo, koe lau ai palofisai, koe toki orive e ua, pureanga mo e siasi, kai malohi a whanua. Pe koe tuonga anga ia e mau Fakafeta'i, malo ku la koe whia o mau hau king tu poono. Tāhine kuini o whena o Tonga, kuina nas pau mo ka o Tonga. Malo ku lau manere e prinis kalaune mo i hau eke whanua. Oftai e ku lau mari e presidente vita kloia havea moha taklot. Oftai e ku lau manere e paremia ho kamerik. E mo i hau e Kristu tuku. Kuna mea mai me ngā i whanua mōri mo Tonga. Oftai e ku lau mari e o sesi. Mo lere aki e mama whakosperi mo whanua. E ki whina ngaru rei ki tōku ke mautu ota. Ai mama whakosperi ho mau whanua. Ko ke whina ngaru rei ki tōku mautu ota mai mo a koni ki ono siuperi tai amoni. Io, he koe koloa wharela. God bless our foreign and domestic dignitaries who have continued a legacy of diplomatic support for our small island kingdom. A small island nation, but mighty in its sincere dedication to God and country. God and Tonga are our inheritance, a gift given from His late Majesty King George I. Upon the unification of Tonga, that this people and anyone who finds a place in these here friendly isles will be the beneficiaries of knowing God and having a place to call home. A whei taulalo, tari e mau whei laulau tun, ko hui ko kalaisi ai le rei taha. Pea koe tomutomu e ai mau Fakafeta'i, ko hifo aki mai ai mama mo nia, o hulungi a ho mau loto mo ho mau lau maari e. Whaka more, ka bau toki i toa tauna, e mau kātoa ngani, ha mau tae tokanga ki hele rei taha. Haere mai ho lau maari e maonioni o pani ho se vaniti, ke ni hifo aki mai ha whekau, e whainasa aki mau tolu ho alo ofa, pa ke taria e mau Fakafeta'i lotoni, i a Sisu Christ ko mau eki, moe wha mo ui. Amen.
Sa me Fakafeta'i o e pongpongini. Lau ia me he te au ni mongo fulu o ngāhi sa me te au ni manoa. Kore ke tau lau pe i he whaunga anga maheni. Haleluia, whai e whakamalo o e la i hono awhi o Tongatapu. Whai hono whakamalo i he ata ko hono haanga ngu. Whai hono whakamalo aki aere o talupite. Whai hono whakamalo aki ai here filo haape. Whai hono whakamalo aki ai simpare pakihi. Whai hono whakamalo aki ai simpare tatangi. I longa hamea o kumanawa kene whai ai whakamalo o ia. Hallelujah. The Old Testament reading is taken from the book of Micah, chapter 6, verses 6 to 9. Let me sum it up in 2 sentences, and I'll read it in the Tongan language. What does the Lord require of us? But to do justice, to love mercy, and to walk humbly with our God. Toi palofita ko maika le soni Fakamanatua ke katoanga Malanga o e ahoni. Ono e wahe te ulawa tu mihono ono ke ono hiva o e vesi. Te unu ke Sihova aki ai ha. Ohu aki ki he o tua o tau kakapa. Te uholo aki koa hangahi whailau moi fua. Hangahi pulu o ku tautaha. E hoi fua Sihova i hangahi a whei sipi tangata. Iha mano i liva lolo. Te watu koa hoku uluaki. Ko hui koe ku whaihala. Ko hui koe anga hala a hoku laumali e. Kua ne whakaha kia te koe tangata. Ai mea au lelei. Io, koe haa mea au eke. E Sihova kia te koe. Ka koe whai whakalao. Koe manako ki he mea si. Ia ke taka. Anga vai. Yo whiangai moho o tua. O kuongo ngā amai ai leo o Sihova kia kolo. Pea koe poto mo oni. Tene sio kia huafa. Whala tonu eni. Ahatau eiki.
Fakafeta'i koe ni, whahoko ia kawako tutuku nau wholau mai me i Nosila. Ni he o ako tutuku nau wholau mai me i Nosila. Makai ke tokolahi. Nau tolok nau kau whakataha mai ke Ouau mamafa koe ni o pongpongi ni. Tau whirunga whulmanima o ako Maolunga o Tonga. Lawe i pena nau kaupe i he wholau mai ke konflenisa no hiwanga whulma hiwa o whungawaka o sia Wesleyan na tawatai na o Tonga. Whakaosi mai ki he siuperi taiamoni ai Tonga High School.
Hiva Marie ia me wafonua no sila. Ko le son hono ua I he pongpongini. O whai ia me he rakitohi a Paula ki Korinto, ke siasi I Korinto. Wahe taha ua, vesi uraki ki he vesi fitu. O ku hau me whe ai whakaukau koe ni. Pe ko e tautu ia o hau me he lau maari e. O whe ia lau maari e, o ku I he wheitu kotoa. Kau ki ai wheitu I loto I at ki tau tolu, na e whau he o tua, ko e meeting place ia ai lau maari e mo ki tau tolu. O tau ongo I ho tau mafu, o tāwawe ho tau mafu, o tau ofa. Kau ku ihe e tau whakaukau, I ho tau atamai. Pea koe mea koe o tau I koe spiritual heart. O whotunga whewhe ai loto koe o Paula, ke lava, ke ake hake ai whakaukau, ai lau maari e. Koe whahinga loto o whakatoa ki lalo. Koe loto o molu, o matatangi, monu ia a Tonga. Koe whahinga whakatutu, ke uihi, ke tau ilo ai mea koe koe ofa. Ke tau ilo ai lau maari e ko ofa ia. O ku li taula ai o tua mo Tonga ko hok tofia. I he lau maari e. Pa huka I mai ki ai ki he lerei taha. Koe taulani ia, o to iai mai tau lea e taha. Koe tonga mo unga ki he loto. Koe mate maa Tonga. Koe ngahi mea ia o taulani mai I he o tua mo Tonga ko hok tofia. O tau ilo whewhe ai whana mai koe ni lau maari e koe ni. O ka pau kai ke tui o tua. Ko mei mate pe koe mei mele mo koe kaila sisu ke moi. U ilo he Tonga kotoa. O ilo he kau Lotu he nau whakalaulau loto. I he naimiu nau lotu whakalongolongo ai. Koe whana hake ia e lau maari e. O ku ake hake ia ki ho tau atamai. Pea whakawhotunga lewa ai whakaukau ai lau maari e. Koe whakaukau a Paula. Pe koe te whakaukau ki he ku lerei taha. O whakawhotunga mai koe hae whahinga atamai. O whakawhotunga mai ai ai whakaukau ai lau maari e. Koe atamai o mama. O whakaapa-apa. Koe ngahi leso ni ka atoa pe tau wako he loto whare o whonua. Tau sio ke he whangakui. Moe nau mo ui. Koe nau ofa. Moe nau kaluse whai mo ui. Koe whakasino mai pe ia a lau maari e koe nai tui kia e whonua mo hai kia e whonua. Aia koe le soni koe ni na e tohi koe Paula. Koe whana mai a e lau maari e. Ki he loto, whakasino hake I he whakaukau a Paula. Koe whakaukau a Paula. Ka koe whakaukau a lau maari e. Pea te lau ata lewa ai raktohi. Koe wahe tahaua, raki ki he fitu. Pea koe mea ki he ngahi mawhai, whakalau maari e, o ku ikai te uloto ke mou mu noa ka inga. O ku mou ilo, lolotonga ho mou hi te ni, na e taki he ki mou tolu ki he ngahi ai tori ta e lea. Ha mea pe e taki ki mou tolu ki ai. Ko ia, o ku au whakahātu, o ku ikai hataha, o whakalea e he lau maari e oi o tua tene pehe. Koe mala ia a sisu. Pea oku I kai hataha, tene whaa hua aki o pehe. Ko sisu koe eiki, ka I he ene lau maari e maa oni ia. Pea ko ene. Oku tufa kehe ai ngahi ke resi. Ka oku taha ai pe ai lau maari e. Pea oku tufa kehe ai ngahi lakanga ka oku taha ai pe a eiki. Pea oku tufa kehe ai ngahi ngā we ka oku taha ai pe ai o tua aia oku ne whai ai ngā ue kotoa pe I he kakai kotoa pe. Ka oku tuku ai whakahaanga o e lau maari e ke tangata taki taha. Pea ke aonga. Malo si isu. Koe ni kou mau ai mai ka te upure au. Te hufanga tu pe
I he tamasi i tonga hai koni ko sisu. Ofa lahi atu ke he whanau ako. Tō loi mata i se atu i he pō whakawhiawhia polo. Nau whiawhia, ka koe whakahoko maka te sio ko na ulungangana e tōtō atu, o kai ki toi whai fuhuia. Ko ofa lahi atu ki he whai ako, o tonga hai, sipola, hono loi mata kua more hono reo. Kau ki hai whoki mo e kau ngau e waka, mo e kau kapteni, o nau mea heni, whakamalo atu, ki a kawaliku, ki he takile rei o ku lawai ai whatongi alahi. Koe whakasino mai ia, ai whana koe ni ai lau maari e, o tau pehe ki tau tolu koe tau whakakaukau, ka koe uhi i he tonu ho tau loto, mo e tau whakaukau. Koe whakaukau le rei taha, ki he le rei taha, malo Fakafeta'i sisu. Tau hiwa whamalo. Koe hiwa honoa, koe hiwa Fakafeta'i pia o e pongpongi ni, e whakahoko atu ia e he ako lolotonga, whakahoko atu ia e ako lolotonga, o e ako Maolunga o Tonga. Kai ke koe whiwhia o e ahoni o ku kau whakataha pia e ako lolotonga, kau mai kolistutuku, pia ko te wakai atu peki ai o ku tōlai pia mo e kolistutuku o ku nau poupou ki he hiwa koe ni. Ko Australia e ni. Australia ni o ku nau whakahoko hiwa koe ni.
e son hono tolu, o to e me kospeli na hiki tohi e sione. Sione vai tā fitu, te ula te me vese o no ua ki, ke vese o no tātaha. Kospeli na hiki tohi e sione, vai tā fitu, ua ki ke tātaha, ai au pe o no hiki tohi. Pea ko whai e sisu e ngahi rea ko ia, pea ne tangaki hake hono ki he langi o ne wholofola au pehe. A la tamai, ko hoko sia e taimi, ke whalangilangi i ho alo, ko hi ke whalangilangi i he alo ai a Fiona. Hange ia nā ke tuku ke teia e pure, ke kakano ko toa pe, ko hui ko e mea ko toa pe ne ke whaki ke teia, ke ne whaki ke te kinau tolu, ai mo ui tae ngata. Pea ko e nia e mo ui tae ngata, ke nau whai, ke ilo koe ko o tua mo oni peta. Pea mo sisu ne ke whekau mai ko e misa ia. Ko whalangilangi i koe i mamani, he ko whakaosi e ngā ue nā ke tuku ke te au ke whai. Pea ko eni, alata mai, ke whakalangilangi i au e koe. He whakataha mo e a Fiona, a ke a langilangi nā kumau, he te ki tuu a mamani, e ku whakawhea ngai mo koe. Ko whakamahino ho ua whaa ke kakai nā ke whaki ke te au, mei mamani, nā e o a ki nau tolu, pia ne ke whaki a ki nau tolu ke te au, pia ko nau tauhi o wholofola. Ko nau i loeni o kumea te koe e ngahi mea ko toa pe nā ke whaki mai. He koe ngahi rea nā ke tuku mai ke te au, ko tuku ke te nau tolu. Pia ko nau tari ia, pia ko nau ilo mooni, nā ku hau mehi a Fiona. Pia ko nau tui nā whikau mai au e a Fiona. O ko whakakore au, ko uhi ko ki nau tolu. O kui kai ko e ku whai ko uhi ko mamani. Ka ko uhi pe ko ki nau tolu, ne ke whaki mai, he o ku o ou a ki nau tolu. Io, ko e ko ngahi mea ko toa pe o ku au. Pia ko ngahi mea o ku aku. Pia ko whakalangilangi i au i a te ki nau tolu. Pia kui kai te ukei i mamani, ka oku i mamani e tunga me ani, pea ko e ku alu aku ki he a Fiona, e tamai Tongatapu, ke tauhia ki nau toloni i ho huawha, ai huawha ne ke tuku ki e te au, ko hui ke nau taha, o hange ko ki taua, whamore more ke tau ngata miani. Hoko atu ki ono Lotu tāwhaki. Maari e koe ni ke whai moha Lotu. Ke Lotu Fakafeta'i o e siperi tai amoni. He tau Lotu. Fakafeta'i pe te Fakafeta'i ha maulau maari e. Koe tānoa siperi tai amoni. Koe tānoa ia mei langi. Koe tānoa tau ataina ia. Iai kua ha tau ataina e ta tau. Mo e whakatau ataina ku whai mei langi. Koe tānoa poto. Iai kua ha poto e ta tau. Pa mo e poto o e a Fiona. Tala mai e palofita ko mai ka. Mawhita e oloafi. Ai ke tau pengari ko e poto koe. Tokanga ke whai whakalao, whai whakaunistu tone. Malako i he whai mesi. Ke tokanga be mafi, tae oloafi. Ho whawhenga i, e whawaiwai i e ao e otoa. Mafi tae oloafi, uka ke te aha me e mau inga ake. I e langi langi. I e whakahiki hiki. O e otoa.
Ko poto mo ni Fakafeta'i pete Fakafeta'i ha Maolunga mali e. Me tala whaonga ia whanua he ko hai e kui kai whia poto. Nā moe Lotu mua. O tala he tala whaonga o e whanua na ia e Ouau. Whakapapalahi ki e Ouau. E whainga ai ka wako ke huke ngahi tohi pia eke. Ai whakaeke eke pe ko hai e Ouau. Mahino pe ka mafi i tae o wafi. Ko ia wafi o he talo ni. Ko Ouau ia. Ko lula fua ia. Ko e tonu ia. Ko e ulunganga. Ko e nao whakatonga ia. Hei Fakafeta'i pata e Fakafeta'i o Maolunga mali e. O talamai he poto ko Solomone, ko e fufu mea, ko e mea ia ai o tua. Ko e hakure o e mea, ko e mea ia hatui. Fakafeta'i. Hato e Fakafeta'i o Maolunga mali e. Iai pe uhinga ia ke fia e tahini ko lupe pau ane afi, e kātoanga. Mea i pe whanua, kwe kai ko ene mata pule lahi pe ho nau aho. O kwe uhinga ia fia e tahine. He koe whotu wako, ko e nau ia o hatui. Iau mau Fakafeta'i. Pea tūtū ne ulak whai po wano. Ko tala ia ngā tau whanonga mai ai. Kai kamata heni. Whalala ke o toa. Ake ai kotoa holoto o nā whaki ke poto o. O te ke lau e koe mawhiu ke poto. Ka pasia ke o toa. Pa ke awhi me kovi. Koe tala ia. Koe ako ia. Koe poto ia. E a pasia ki a atonai, koe ia poto. Koe awhi pia mehe kovi, koe māma ia. Ia mau Fakafeta'i. Mau ako bei ko ispure anga, ko māma loa e ngai api tālao e ako. Kau mau whenga be ki he poto me i olunga. Koe poto ia ku lau. Koe poto ia ku taingata. Koe poto ia o whahoi fua o toa. Ia pehe ai Fakafeta'i o Maolunga mali e, koe wia koe whainga mali e koe eni. Toi Fakamanatua ai, e siasi mo e whanua, mo e kuonga. Kau ke whie poto, a pasia ki he otoa. Ia pehe mau mawhana, ka kai anga hala ko mau tolu, me atua e siasi mo e whanua, ke wholawhala mai sisu. Ko e ilo, ho ilo e tamai, ilo e alo. Ko e tau moa ia mafi, ko e ilo ia u taingata. Ane ongo ai kehe ai peke mau taha. Ai ke hange koe taha e tamai pa mo e alo. Ia pehe mau Fakafeta'i koe kātoangani. Koe kātoanga tala o tua pehe. Koe kātoanga whalanglangi o tua pehe. Koe pāpe kua whao. Koe pāpe kua whao. Nei, moko i bea e whinangalo tupo, e ulakwa, ai a tonga ko whanua poto. Owa e tae poto, ai ke poto. Ai ke apasia o tua. Ia behe be mau whanonga, kai ke whie maari a mawhi tā o loafi, ha matai tohi. Ka ku whinga ke mau hano matai tohi.
Kai ke fie maari e ia panonga, hangahi kakala e mai bea e osi. Ko ne tau moa ki langi. Ko no api a langi. Ko e api a kaupoto. E behe, ai tamai o eki e foha. Ne malanga i ho fofola. A fia atu pou ma mo e whanua. Alo eki. Ai e ne kakai tai poto kok mautolu. Ke ako i pe ke mau poto. Ai a fiona tō taha pe a langlangi mo e Fakafeta'i. Hua whapeho alo si su kalais ko mau whamo oi. Amen. Kore ke uhu whangatu e whatapu o a whakpea me he pototapuni. A tae whangatu e tau ngahi whanono. Ko e whatahanga kuata o e kuata sune e whahako ia e ahong fulmahiwa o siulaini i saionen be. Ko li pānga ki he kuata e whahako ia i he sabat kahau. Whataha whakoro a kolomotua. Whahako ia pongpongi. Hili ai loto e whiawhi. Pea kokoro whou e whahako e tau whataha whakakoro i he karo whiamba e puef hili e Falelotu i mea whae ki a pongpongi. E whakahako e Falelotu a e ongo kāinga lotu o e Falelotu Senituli a e whiawhi hili e Malanga i mea whae ki e hoa o e Setuada. E kamata e Lotu Fakafeta'i o e siuperi taia moni a e whiawhi i he taimi hawhi a whitu. Tā rake e hoko e ono me tā ngaua i e hawhi a whitu. Koe wahangoro motua whakakato ho mou Lotu konfenisi ki e hala wawe a e whiawhi i e hawhi a whitu. Kore atu he potunga e taraboa koro whou, whakakato mou whakataha, ki he karo whiama e buef, hili a e Falelotu a e whiawhi. Maro. Koe ua e himi te tau himi ai he pongpongi ni. Koe whangau hiwango fulo e himi. Kau tau hi manu mohe i he toapa. Whangau waru hiwa kataki. Tau whamalo mua a ngāwe aho tau o tua. A au ai vi ono ni ma ai anga langi ia ngau e he tau mo langi fai ki tau tolu i mamani. Koia nane whakatupu, ai ngahi kilu i whetu Ilo ai honau kotoa,
o ui pe o nau hingoa. Pea mao tali pai pe o whai ai ngā ue kua wahe. Tau he hiwa a mamani, ai tu utai ai o tua o langi. Mua hake pe ki whai ki taua. Kone whakotuu ki mua. Ke oa na nau hiwa pe, ka katau li oa kotoa pe. Wone whakahaa ki e te koe tangata, ai mea o kulelei. Io koe haa ai mea o eke e sihova ki e te koe. Ka koe whai whakalao, manako ki he mea si, pea takaanga vai vai i ho whiangai moho o tua. Tapu mo tua mafi mafi. Tapu e nā awhi whio, ki tupo wanu. Tui e o Tonga, koe nana spau utukoa. Tapu ke tahene Princess Pure, sala te mafi leo, ki o lewe tuita. E maa e whare haa mheofu. Tapu ke o Lotu tuita, Lotu whiala kepa. Mai hou eki no pere e whanua. Tapu ki heiki pare e mia, ono polo hua kawa mei riku. Kau maa e tokoni pare e mia. E kau minista katoa o e kabineti, mau mea hen. Tapu mo katoa ki kalofiama, kau maa whare a wha. Me kau whare o e whanua. Tapu ki he tangata ki Palestini o siasi o Siriana. Kau maa e tangata ki Palestini o siasi o Tonga. Kotoa e kau taki lotu kotoa be. Mo whai hono lotua mo hufia. Ai whanua. Whakapapalahi. Ki kau muaki o whai mata. Reiti tuna whiala kepa. Lolo hea tupou niwa. Ke repi, pauri vati. Ka behe he kau muia ki kotoa, o ulonu ku heni, pea mo mea mai ki he Ouau Fakafeta'i, o e pongpongini, i he ngalu ope. Whatapu ki he seitai lahi, ai sesi o Tonga, na mo i kau ngā whakahoko whatongia, o e Ouau Malanga maalari, o kutau kautahai.
Tapu ke pure. Ea Maolunga Tonga me kau whai ako. Mawhitai ulofi. Kau mai whāna waka kotoa pē. Awa te whakatapu ke si ngahi mātua. O whai ona fuesia, o ngahi whatungia o ngahi aho kā tāma koeni, o tau kau ki ai. Tala moa whaki a whakatapuni. Na kou kore ke unga mua harea au whai ngofua, ke kawala e whatungia mawha tuki tuki. O whai aki hu whakakoloa i aho koeni. Welcome to this special service to commemorate the 75th anniversary of Tonga High School. Tonga High School's life and service to Tonga and the world. The school is relatively young in comparison to colleges like Tupou College, Tonga and Queen Charlotte colleges. But we have made a huge impact in all areas of society here and elsewhere. Our alumni members have served and are serving in various disciplines and professions. And they are also found in unexpected places like the church. And there are many of them. As we gather to mark this time on Jubilee milestone, we encounter waves of memories. Some are sweet, others not so sweet, but they are memories nevertheless. Memories that carry our stories, our disappointments, our dreams, our hopes. Memories that inspire us to keep moving forward till we bring to pass the grand vision that has been placed in front of us for 75 years, namely, to the best. Kihele reita. And before I switch back to what Her Royal Highness referred to as the heavenly language, I would like to share with you a brief snippet of my reflection in English. My Diamond Jubilee reflection will be based on the reading from the prophet Micah, chapter 6, verse 8. The first part of our reflection this morning has been done by the representative from Australia. So Micah 6:8 reads, "He has told you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with your God." That's the New Revised Standard Version translation. I have borrowed as a theme a phrase from the Wesleyan tradition, because I'm Wesleyan. The best of all. In Tongan, koe mea te pūwe. Koe mea te pūwe. And the theme invites us all to ponder two key points. First is the idea of Jubilee, and second is a prophetic perspective from Micah on what it means to be the best. Jubilee is a transformative concept because it is the culmination of the Jewish tradition of Hashabbat, or the Sabbath. The Jewish calendar requires that on the seventh day of the week, it is a Sabbath to the Lord, and everyone must rest, including animals and servants. This weekly practice becomes a seventh-year requirement, known as the sabbatical year, where rest is extended from a single day to a whole year. And at the end of the seventh sabbatical year, they have the year of Jubilee. And the year of Jubilee does not simply demand rest. It presents an opportunity for restoration and renewal, where outstanding debts are forgiven, where properties are returned to their rightful owners,
where slaves are set free, where land and natural environment are allowed to regenerate, everyone and everything within the earth community is given a new lease of life. Jubilee is a chance for a new beginning. Fakafeta'i, koe tau kau he au, pe au o kau he kātoanga ko tau whiana. Koe langi mamao ai kuonga hana whā, ko whitunga fulumani mata. Pea whakatu me whakamaunga koe kihe le rei taha, koe uhi ke tuku fua ki ai ako, ai mo ui, ai ngā aue, ai tau tangata katoa pēte na umau e whenga maari e ke ako, he ako Maolunga Tonga. Pea teria nā taku ko te Senituli, te kau he pōre he fua o ako ngā, ko tai maarea e whanua mo Lotu. Pea te unga i makita koe tua mo i mea vare, o kai mo utungaki, hono ngahi tāpuaki. Ka venga Malanga e honi, koe mea te pūe. Koe mea te pūe. The best of all. Pe koe whakaukau pe e ua koutukanga ki ai, e whakauhaa Malanga koe ni. Koe tala e siuperi, mo e tala o rei. O tau malare a honi a makamaire mahu inga o siuperi tai a moni, pe aku tau ke tau whiilongaki, i e whakaukau e siuperi he kumahu inga whau. Koe tala siu peri koe ohi me kātoanga haa siu utala noa kia rewitiko, wahewa ni mā. I lau taimi whakasiu koe aho hono fitu e wike, koe sāpate. Koe tau hono fitu, koe tau whakasāpate. Pea koe tau hoko he tau whakasāpate hono fitu, koe tau e siu peri. I e sāpate whakawike e utala ke mālo e taha kotoa koe uhi, koe aho ia o eiki. Pea ke oange ha mālo ke taha uongo sia moia o kuunga ngāu. I he tau whakasāpate, o ku oange ha mālo he tau e taha. Ke kau pōpula, ke whangamonu manu hu whanga Fakatapu, pea moe kere ke whakaake mo kumi haiwi fo o. Ka i he tau e siuperi, o ki kai koe mālo pe, ka hono vete ange, ka hono whakamanatua hake, ko ha pōpula, na e tukuange ke taua tāina. Ko ha moua, na e whekau ke whakamore. Ko ha kere ko te mau ko uhi ko moua mai a taha, na e tuutuni ke whakafoki. O ku whaki e siuperi e whainga maarie, ki he mea katoa pē, mo e taha katoa pē, ke whai hakamata fo au. Ko e sipari tā moni u tau maalari, o ku tāu ke pehe moia. Ko e whainga maarie ke vete ange ngai hai, o kune no o te kina ki tau tolu. Ke whakamanatua hake ai a ku tau mia ke ne mau ha manawa fo. Ke tofa ha alunga u fo ke tau laka ai ki he kahau. Pe masiva whau e tau siuperi o ka kai lava i vete ange, i kai lava whakamanatua hake, i kai lava ai ka mata fo. O ku tau whaahue kina he tau whiahui e rea koini. Sai pehe o ki kai ke ngari Tonga High School o ka māu hamea. Kai koe. O ku hanga e herea ko ia holoke mahu inga e visone, ne tofa mai ako anga. Koe whahinga hua ku ne whinga ke ufi i kai lava ke tau whakama opo e tau ngā oe. Koe whahinga hua ku ne whinga ke whakatonu hia, ai tō o ngā o where mo whafo. I tau maalari e sipari tā moni o kou pore i ki tau tolu ke tau tofa hahala mo haa kenga. Ngā au e fo ou, ke hapai aki e pore, na e tuku he kuonga hano whaa maa ki tau tō. Ki he le reitaha. He ki kai tāu mo le reitaha ke where mo whafo, pe i kai hoa mo langi loa, ko tau tai maare ai ke whailohi mo fisi. Koe ngawha o ku omi mo ki tau wā ke mo ui mo ngā ue kai oa pe ko kakati, ko maa opo, pe au ki he tau potu o le rei. Koe haa le rei koe ia, koe whakaukau hono ai e Malanga ni pe au tahanga ki ai Paula whita o maika. Ka mātā ke maika whiwhiri koe ni, te unu ki a Sihova aki ai haa.
O hu aki ki he o tua tau kakapā. Te holo aki koa hangai whelau lau mo i fua, hangai pulo ku tau taha. E lawa ke whakarea o peheni, koe hā koa le rei taha ki he o tua. O ku whakamatala aki koa hakoloa kou ma, te koha tuunga. Māri e whau e tari. Ko ne whakahā ke te koe tangata e mea ku le rei. Hā e mea u eke si hova ke te koe a koe whai whakalao, manako ke me si, pe taka ngā waiwai e whiohi moho tua. Rea aku liu ke le rei. I e whakamotoa ku ne kātoi a ngahi uhinga lahi, pe a whelupe me koloa ku moho, pe a Lotu. Pe au kau ki hene ngai whakaukau e manu merie, hage koe whakai e o tua ke whakatupu, whakawhiewhia, whakatū maarie. Koe ngā au e ku whakamasiwa o ke le rei ia. Mea ku lau lo taha, o ki kai ke mei le rei, a koe ai ke ope ai le rei. Koe koloa ia moho, ke whiunga, mo whenapasi. Koe nonga, koe anga malu. Koe ona tumu koe mau luta, whakaulunganga, i rea whapidania, integrity. Koe taimea o ku kauhala taha i e tau rea, mo i tau ngāwe. O whanonga whakataha i ho tau ngutu, mo tau tuhu whanga whakatapu. Pea o ki kai kena whita aki. Koe ngāhi koloa aini o whakauho aki a whakaukau whakapaloa whita le rei. Pea koe fu ngā whakawhaia o ku hau mo e pore ke tau mo ui atu ki he le rei taha. O ki kai kena uki pea le rei he tawhake taha, ka i he tapa o toa pe. Pea o ki kai ko mo ui lo tolu pe. He ku lahi hake a ngahi turiki e tau mo ui, ke whaihono whakangingi la o hange tofu koe nau e tai amoni. Koe le rei ko ia o ku ngāohi ke whetapaki, pea tolonga. Pea ta taua e pē, pea ko whē poto ku te tua wakai mei ai. O kei hā kino i whie, he koe makamahu inga, na e tonu a hono tongi. Mena me whoki, lahi o tau ni ihi kei whie mau pē, ke lahi no tere mo no whakangingi la. Pea ka kua whainga taha no whakangingi la, pea tuku a iana o sa tau iwi. O ku toki hono ake mai, he Paula whita o mai ka hano ki whakasani, o le rei, ake whatongia la lahi e tolu. Whai whakalao, manako ki he mesi, pe takanga waiwai e whiangai mo i otua. O ku i kai hale rei e ata mihe mo ui, o ku manako ki he whaitotonu. O mea fua tau potui. O ku whelupe e whakaukau e whaitotonu, ai i kai whiriwhiri mānako, ai wahe ta tau, ai toka i, te moe ngahi, te moe tokanga i kina, o e masiwa mo e mo ulaloa. Koe whatongia e taha katoa pē, ke tau kapo e whai e kina, ke hiki hake e tau ki lalo, pea holoke ngahi kau āgu ne wahe e tau no fō, ai lava ho tau whakamā opo, mo tau whakamā na wahake. E fulu tāma kia e tau mea kotoa, rea mo e ngā aue, o ka masiwa whaito tonu e tau mo ui, mo e tau whakahoko whatongia. Pea koe whaito tonu o ku tapua i e hūmata niu. He ui kai lautu unga mo ko loa, ka aku whai ki he taha kotoa pē, i he taimi kotoa pē, i he potu kotoa pē. Pea toki lawa, ki tau whai e tūnga, i he ngawha no ua o omhe balofita. Manako, ki he whai mesi. O kui kai ala maa vai a le rei, mo e whai whakaatu i ki he taha aku si hi fō, mo i ria kina. Koe ana whakaatu ai. Rea ngā ake maika ki he whai mesi, koe rea mahe nia mo ne whakamatala e manawa ofa ai o tua mo ne kresi. Koe koloa ia u kai lau tuunga ka whai tuunga. O kui kai toki whakahoko ia ka uhi ko hale rei whai mai ha taha. Ka koe mea le rei taha ia ke whai. O kui kai tatari, a whakaatu ia ke ulotu le rei, ka toki inasi ai. Ka ku whakaatu iau ke a siri e ku le rei. O kui kai nofa whakaatu i ke lamakogi, ka kune pātolo aki ki hi koloa o tau mau. O kui kai mau nofoa e whakaatu i he tuku whakaholo o kui kai ke ao ngā. Pea whahenga tui viritai unua hangeha whāresi. Ka kune whaafua mo hiki haki, a rea kina mo e vai ke whaiho nau whakatu umāria. O ku mua hake ke he taha whakaatu i ke pakiua e ni konga mā, mo i masiwa i he eke,
na ke ako he ako whee. Pe siasi ke kau ki ai, ko hai e taha ke ofa ai. O ki kai ke tau whakaatu i ke pule. Ka tau whakaatu i ke whakamaa anu mo ui. O whai mo fua whakaatu i taimbe e tau langa vai o tau lota tō. Ka konga whakao sia Malanga. O ki kai hale rei i he hiki sia. Ka i he lota tō mo whakatō ki lau e ao e tua mo i tangata whakatō wasi. O tore e anga vai mo lota tō hau mo i ilo a hau ku whakangata. He ki kai ke ulawa e mea katoa pe, o ki kai ke tau kei mo ilo ai mea katoa pe. Ka i he tau whetaki ni mā, o ku luku ai he tau mālohi ngā, he pātoro aki, he tau lerei, whakaluku fu. O hau whoki mo e mooni, o kou mo ui, ke uhi ko koe. O ku ke mo ui, ke uhi ko au. Pea i kai lava, ke tau mo ui, o atāam he tau whikau aki. O ku whakawhai mo fua, e he anga vai ai whi fua aki, o tau mahi matasiana. Ai kona he anga vai e alau maari e whiongo i aki, e whetaka i aki, e whewharala aki. Ko hika nofo ka ainga, aki tau tō. Te oka tau ka hiki sia, e tau muu ai he pole, he lau ngā we, he fie e ki, he loto tāngi a, he whakawhāskas. Te Moimoi e loto whalala, mo i fie tokoni. Peki tā noa koini, mahaini me toko laki. Tā noa ke poto karisi ki Sokolates. Tā noa mo kau ngā tangata pia, o haupanga e mo kau ngā tangata. A mata whai e tā noa whilawei me take. Ia taofi e poto e tangata koini e ekeangi. Ko sivi aki ho tala noa, a mea sivi la lahi e toru. Talange e he tangata. Mea sivi e toru ha. Talange e Sokolates. Taimi ka tawa beo ke teua ke whakahauka tala noa, kau ke taha. Pe whakauka ngā au. Sivi ake whei e tolu koe ni. Oku mooni nai, oku lerei nai, oku aunga nai. Ka bau kua tala noa, ui kai ke mooni, oku kai ke lerei, te i kai aunga, te taofi he kumori he kutai mi he whanongia. I longa harea pe ngā au e, sivi ake a mooni, sivi ake a lerei, sivi ake aunga. E tau kātanga siuperi ko tau whakahoko. O whenga maari e ke tau kautaha mapei whaou ko tau hala ki he kahau. E ahi sivi ake tau rea me ngā we, ai tolu i mea sivi a maika. O ku whaita tonu nai, o ku whakaatu i nai, o ku whakatau ki lala nai. Ka pau aku lava, pe tau hoko atu. Pe kau ki kai, tau wako ke poto he whaita tonu, poto he manawa o wha, poto he anga vai. Koe mea te pūe ke tau unu atu. Kai aua pe ko tau au sia. Ai rei taha e mui me ngāu. O whau ke mo afi tioma. Kai ni Princess Pule. Eki pare miau. Ko eke whanua. Kai pehe ki haka tutuku ko tau pe, te moi tala munu. Ke manu i ai pe, haka Maolunga tonga, i ane whanua ke siupe li paratini ume. Mai Centenary. Ke ao mai ve mai tua o Tonga foki. Amen. Au koe hiwa, whāngi au, hiwa ngofuru mā tolu e himi. Moimoi, me haki ke tau hiwa. Kuiai hakeri anga, siriva, Paula e malata, ngā himea mahu inga, ka koe whenai ai whanua. E mau ai koula tu ki mua, ai poto mo ia.
oku ne folofolani, koe nofo apasia mai, ko hono hala ia, e koe whaari aki e, ai ngāwe kovi furipe, koe poto mo nia. Ai poto pe o taimi, a aku pe ai potoni. O e awhi ai pe ki he kovi me he kovi, mo e nofo ki he eiki. Koe tale ki taia o e potongao e ako se stonga tawataina. Ko Paula whanua. Hoko atu ke Ouau o homohe ai eiki. Pe koe sākala meniti. Na e tolo i mai whoki me he sāpate ko osi. Ka kono whahoko i ahoni o ko ka whatahai ai si e polokalama anga maheni pe ia o he uruak sāpate kotoa pe ako hai whata atu ai pe mo e kātoanga siuperi taia moni o e ako Maolunga o Tonga. Whawhai a whiana haere mai o kātoanga. I te pire pe nai te teu e hoa whio. Mau hei ni ha ke tari a whelaulau na whae alogo sisu klaisi. Mau kau ngā ina si ai me mā pētaha. Mo i pu pētaha. Whae aha mau whamā popo. E toa whae ha mau hala ke kau. Wā wha alogo sisu klaisi. Amen. O ku tau taha i sino kalaisi i neongo e tau ke he. Ka pāo i kai ke tau ofa ke tau toko wā aia o tau mamata ki ai. Whewhe ai ha tau lau o tau ofa ki a tua tai hā mai. Ke i te mau tolu ai merino ai o tua. Ha ke toka taha ta whakato mai tau. Whai ki ai lea te tau hoko atu. Alo? O wi heni ai eiki. Hapai hake ho mau ngahi loto. E tau whakamalo ki he eiki ko tau atua. O mau whakamalo atu mai kakai ki tau pe i langi mo mamani ka uhi ko sisu klaisi. Ai ane ai ka kano i he kano kato e taimi. Ai ane a whio i he mau lotoloto ngā whonu kresi mo oni. Ai ane talango fua o au ki hene pekia he kolosi. Pea toi tuu ki ono langi ki mau mauai a mo ui. Ko ia mau hua atu ma Fakafeta'i a huafa langi ia.
Kaya whiona, e toa e whamalo, i ho whaki mai ho alo ko Sisu Kalaisi. Ane a whio e pō no lawa ki I, ane toha mā. Te hiri ne Fakafeta'i ia, nane paki o atu ke ne kaua koa ni mea. Mo toa ina kai, whai pehe mo Fakamanatu. Pehe whakene toa e pū hire a mohe. Te hiri ne Fakafeta'i ia, nane o atu ke ne kaua koa ni mea. Ko to toa inu liringa ma mo tolu mo i toko laki. I longa ha mo winu ia. Whai pehe mo Fakamanatu. Haere mai lau maari e maani on kai hoko e maa mai uai ne koe ni ke teki mautolu, koe maa o e mo ui mo ipu e whakamo ui. No taki ki mautolu ke mau hoko koe sino pētaha. Pe ke mautupure ki nai ke he kāno kato o kalaisi, aia koe ulu. Ki kai ke mau uno mai, ke nanga ngā, whalala ke mau maani on. Kai ho alofa kua. Ki kai ke mau tāu, mau tolu, tānake nahi momo i lalo pēna ngā. Ka aku pēpehe ai pēa a whiona. Ka koulu ngā i pēa whai me si. Ko ia eikerei, tūke pehe mau tō i nas. Ne sino mai tā o ala pere. O Sisu Kalaisi. I mau nofa mau ai pēa ia te ia. Mo ia te mau tōlu. Amen. Kai koe Ouau mamalo. O e oho mohe ai eiki pe koe sākalame te oho mohe ai eiki. O ku hapai atu e whewhekau Malanga o e pongpongini. Toke tā nā siri waka uta kau mā whewhekau tari ai niu mei tolu. Ai tau mā wha sākalame niti. Ai nā āwhiwhio. Tamatui kau mai tahine kuini. Ka koe mauau ngā iwi. Whakalesiane ai taha kotoa pē. Ka ku whakahoko tō taha I e mahina kotoa pē. Pea ku whanongai ai mo e tangata. I e malohi hono mau e sino pea mo e tata a tau eiki ko Sisu Kalaisi. I e sapate uaki o e mahina koe ki e sapate uaki o e mahina koe. Neongo koe kai tuku ai Lotu ia pia mo e Fakafeta'i pia koe kai tuku ai aukai ia pia mo e hapai hake ki he eiki. E ngahi whatongia ke kotoa peo ku whakafua. E mo ui ai tangata neongo o tau whea ao pe ki tau tolu ma ngahi pole ke o e mo uini. Ka ko tau tala I ahone o ku whakakoloa lahi. Me atu ai tahine princesi pule salote mawhile o pilolevo tuita. Kau ma hono whale ke mau e sino pe mo e tataa o tau eiki. Kau mai ho eiki o e whanua. Pea ko e whakawhe makehe ia. Mai ho eiki kolisto tuku o e ako Maolunga o Tonga. Ke nau kau whakataha I e Ouau mau inga koe ni. Seosi ko e wakai ki e Ouau mamalo koe ni o ku fu mato aki makehe ai ahone. Neongo ko whakahoko pe ai Ouau ia koe ni e sapate uluaki o e mahina kotoa pe. Kau ko kawhataha ai ni I toko lahina nau lava mai me tō pleanga ki he konflenisi o e seswe siriana tawa tahina o Tonga. Hono hiwanga fulmahiwa. Nau to e nofo ai pe I Tonga ni ko hui ko e siuperi taia moni o e ako Maolunga o Tonga e. Tau wakai ai a hono whai paupoa
Angai pe koe lawe kua whai ane nai ange koe ongo olive ia e ua. Koe pure anga mosi ase kai malohi hafonua. Lolotonga whakahoko pe ai sa kalameniti ma ke nau tolo ai hoeki o e fonua. Tatake atu pe ia toketa whaiwhekau toketa tari ai niu mei tolo. Kau mai whaiwhekau Malanga o e ahoni na siri whakaota. Pēkia ke nau tolo, pēkia timo te piokala. Pea moke nau tolu ko toa pē ko nau kau whakatai, kau whaiwhekau ka koe ako tutuku. Ko ke nau tolu koe kau ako tutuku o e ako Maolunga o Tonga. Pea hange pē koe whakatala noa na e whai atu i e kamataanga o e Ouau Malanga o e pompongani. Koe teu tangata ia na e whai e ako Maolunga o Tonga. O whatau moa kihe lelei taha. Pea koe lelei taha koe ia nai ukofi. Whakalau maalia. Ni ihi tokolahi koe ni kua nau aonga he ngā ue ai sese. Pe koe hae ngā hei whunga waka o kuna kau ki ai. Sease Wesleyan tawatai na o Tonga. Sease tonga hou eiki. Sease tonga tawatai na kau maa sease tonga konisto tone. Sease ngahi seasi katoa pe e kau pātere. Muke nau tolu na nau wako i ako Maolunga o Tonga. Kako nau aonga i ngā he whatongia. O ku mao pe ai sino pe mo e tātaa. Au tau iki ko siso klaisi pe nau lava mai pe ki o nau ngahi mea anga. Whawhia ke ako tutuku. Whawhia ke ako tutuku ke nau inasi i e tāpuaki o e fufuatari ai sa kalameniti o mohe ai eiki. Pene ongo ko hange ko e whahoko whatongia ai se tuata o e Falelotu Centenary. Neongo ko tō tau ai eik Palestini mālolo o e whungawaka seas Wesleyan tawatai na o Tonga. Ko toketa arifeleti malakai mone. Pea ko mapelo ai lau malie o e Wesleyan ko toa pe. Ko hi ko e hui ma oni oni ai eiki. Ko tarikoa wai ai eik Palestini mālolo. Pau tau manatu melie, ko hi koe fua whatongia ko toa pēna ne whakahoko he whunga waka o e sese. Pē kai koia pē ka koe tuiaki o e lau wholofola mo e whatongia. Ono polei ai tonga ko toa pē ke lau ai Tongatapu. Pē whainga malie koia o nau mo'o atu. Nau mo'o atu e hala whanonga koe ni. O ke tau tolu ene o ke tau kei mao ai mo'ui o ke tau hoko atu. Ai whanonga.
Tā lolo ai kakai o e siesi vahe kolomotua kau mā kolofo o ma ke heange e whakawhi mai e ako tutuku o e ako Maolunga o Tonga. Ke nau kau whakataha I hono tāri. Ai whekau o e Malanga o e ahoni tatau moia a hono whakakoloa ai moui ai whewhine pia mo e tangata ako Maolunga o Tonga. Kau kolis tutuku kotoa pe aki ai sino. Pea mo e tātaa aho tau eiki ko sisu klaisi. Ko e whakamalohi anga o e tui. Pea ko e whakamalohi anga o e moui. Ko hui ko e whanonga ko tau whai I e mamani ko e ni. Tau mai ao ko nifi ai ngahi whaingata a. Pea tau mai ao ko kalokalo mai ai whiri ia. E ne whina ke o whei ki tau tolu. Ka ko e koloa lahi o e ahonio hange ko ia ko tōkaki. E he whaiwhekau Malanga o e pongpongini. Whaiwhekau toke tā nā siri wakauta. Pea mo e maari e te whakatokanga I ato. I e te lawei na e whaiako a tari ai niu mei tolu. I a nā siri wakauta. Ko e ne tamako e ni. Hei ku wakai mo ku mama tātu ki hono se he tangata eiki ai ne tamako. Ko hi ko e whaiwhekau Malanga ia o e ahoni pe aku whamawhana lahi au pito. Ko e petala ia ai wholofolahi kai lahi hake ai tamako ia I e ne whaiako. Ka ku whakasipinga mo ui. O hange ko e sipinga na e tā e ho tau eiki ko siso klaisi. Ko e sipinga o e moui. Ko e whakaki ake moi. Pea koe kai pūri a he tonga ko toa pe. Ai moui. Ai tangatani. Whaiwhekau. Tari ai. Niu mei tōru. Ngahi wheitu ke ko toa pe o e whaiwhatongia o ku hoko ko e sipinga moui. Pea ku wako sope ko toa pepe me he tokota o ku aana ai sipinga moui ko siso klaisi. Kake koe ako tutuku fokia ai ako Maolunga o Tonga. Pea hange koe talanoa melie o e ahoni I he Malanga ai tangata eiki whaiwhekau ki he lelei taha o whai ai lelei taha I ha tapape o ku iai ai whewhine pe moi tangata Tonga High School. Pe he lelei taha ko ia o ku ne whakamatalai ai tuunga o ku iai ai mo ui ai toko taha ko lelei ke whai ahono lelei taha. Kai ke hok mau whakatawange pe o ku wongo lelei atu. Taki lelei atu ke ngahi wheitu ke ho tatau I tongani pe a o atu ki Molina Foki. Ai Ouau sa kalameniti o mohe ai eiki whakahoko hanga tono atu me Falelotu Fakamanatu Centenary o Lotu. Tataki atu pe e kau whaiwhekau ka koe kau wako tutuku kotoa ia o e ako Maolunga o Tonga.
ke lesi o e ahoni o ku whakamooni pe ki ai taha kotoa pe uloaki ko e tāpoaki o e Malanga whakaeki o e ahoni whakahoko pe ia e ako tutuku koe ni ko whaiwhekau toke tā nāsiri whakauta ka kunau whaiwhatungia he ngahi whanua ke i Toapuleanga o kui Nusila i pia koe toko lahi o e kau whaiwhekau o kunau whaiwhatungia i he ahoni koe kau ako tutuku kotoa pe ia o e ako Maolunga o Tonga koe teu i tangata o ku whakahoko he ngahi api ako o ku kaiutunga ki ai Puleanga ai siasi ai whanua ai ngahi ngāwe anga ai Puleanga ai ngahi businessi tāu taha pia ko lawe manu i he tāpoaki ko ia ngahi family whawhoi tuitui pia nge koe whakatala noa ko whai whawhofua ai kau whaiwhekau o ku nao lava mai me tua Puleanga ke kātoanga mamalo koe ni kau whaiwhekau na e teu i nau tohe ako Maolunga o Tonga whawhofua ke tōko tolunga fulu māua koe fu koloa lahi ia pia i he nau ulo ai ngahi mama koe ia i he ngahi wheitu kehe o nau whaiwhatongia ai o ke pe moe kau kolistutu koe ako Maolunga o Tonga o ku nau i Tongani nau i Tongani Tongatapu ni kau maa ki nau tolo e whunga ki eua o ku watu ki e otu haapai kau maa e lolo halai walu o ngoniwa nau whaiwhatongia ai he ngahi potunga ue e Puleanga ngahi ako anga pia ma ngahi potunga ue ke he tatau te whito ki hono tauhi whakatauhi sipi ai kāinga o e ngahi siasi kehe anga pia koe lawe nai whakauko atu e siasi lavaka ane nai ako angani foki o ku ata ke ataha pe ke huki ai o ako i ako angani pe ako no whamui manoa o ku aonga kotoa pe ai teu i tangata o whai e ako Maolunga o Tonga ki he wheitu kotoa pe i Tongani pe a mo mulina foki pe o ku honga lahi ki e mo ui ai whewhine pe mo i tangata kolistutuku kotoa pe o ako Maolunga o Tonga nau manatu me lie ki e ni i o e kau whai ako, kau maa ki e kau pule ako, nā nau whai ono teu i ki nau tolu he ngahi loki ako. Whewheho manatu me lie ki e kau whai ako e se hosi mo e kau pule ako he taimi ko ia. Ke te whai atu koe he kau whai ako ni, nau ki kau mai. Nau kau i he omo e ahani, kua mai atonga, nau ki tataronga mai pe. Parang me pulai kamata mai ko ta min ko ka tonga be ka ni ka fa ko tonga na kamata mai ta na mo le le ka ka te a ko no ke ka mai na dolu ke to mai ta mo au e Falelotu ta ma ai me lo ki ai tu ka pe ofa vai ko ka ku a ko mau e te tolu he honi
Ko e lotu o e siupeli, ko e mea te pū e tauhitu mai. Ko e mea te pū e ki he lele i taha. E o tua tae ngā tau kei tuu tai, haauna ai mawhi tā ai uluafi, au niu eni māma uta mo ngā tai, ko e mea te pū e ho kai amanaki. Maupole ape i hanga ue kua whai, lata he mo'uini mohono masani, pea e whewhe ai e mau Fakafeta'i, ko e mea te pū e tauhi tuu mai. Ko e haa ai lele i ke mau ngāwe ki ai, ko loa mo e poto a au ne fohaki, whai fio ho kele si fungani tuu tai, ko e mea te pū e ofa he vai vai. Siuperi kua hoko ko e rika kua haa, ke tau whakangei ngei mo tau tuku pā, eiki ke tataki e mau whono ngā, ko e mea te pū e ki he lele i taha. Tawanga pena e ongona lele i atu pia mo e kupu i lotu koula o e siuperi tai amoni o hange ko e himi whakaosi kua tataki atu aki ai o Ouau lotu mamafa o e pongpongi ni. Tau koloa ia kotoa ai, mo mautolu kotoa pe, mo whanongo me ngalua pe, mo mautolu katoa i tongani. Mautona e whai whatongi atu, me e tau letio, whai tā ko whiria paea, kau mā wepi chiunia lea, kau mā e tau live stream i ono toka ngai atu, e tau live stream ko vuta level tuifua. Ko Naomi mo nia takafua na e whai whanamaloa, mo i ilo o e aho ni, o whātu.